Padre Martinho Gusmão pesimista ho membru oitavu governu ne'ebé tuir nia haree katak maioria la iha abilidade espesiál iha kargu ne'ebé asume. Situasaun ne'e bele halo governu ne'e monu iha dalan klaran. Padre Martinho Gusmão hato'o lia hirak ne'e hafoin partisipa programa Grande Entrevista GMN TV iha Estúdiu 2 Bebora, Dili. Nia dehan governasaun efetivu tenke koloka ema ne'ebé iha duni abilidade iha ministériu relevante, atu nune'e bele rezolve problema povu, la'ós kria problema ba povu. Padre Martinho mós kompara postura oitavu governu todan liu, hanesan ho kareta ne'ebé tula sasán nakonu no sei sa'e subida maibé patina iha fatin. Governasaun kuandu efetivu, labele bou ema hamutuk, i depois bou ema hamutuk ho la iha deskualifikasaun kualitativa, signifika ita tau ema dala ruma la tuir ninia abilidade ou skill, i ida-ne'e nia em vez de halo kareta ne'e la'o, nia halo kareta ne'e pezu sa'e be fatuk ahi ne'ebá nia sa'e la di'ak. I povu hein iha fatuk ahi nia leten, ita lori hahán sa'e bá, kareta patina hela de'it iha bekora, la sa'e. Sei patina. I ha'u hanoin governu ida-ne'e sei halo com que Estadu ne'e aguenta ema ne'ebé, em vez de rezolve povu nia problema, lae, rezolve sira-nia problema, la hotu rai hela de'it. Agora, ita hili ema atu rezolve ita-nia problema, mas ita hili ema atu aumenta ita-nia problema. Lista membru oitavu governu ne'ebé aprova husi Prezidente Repúblika no hetan pose ba dahuluk iha Palásiu Nobre Lahane, Dili, hamutuk 30. Kompostu husi ministru na'in 13, vise-ministru na'in ualu, no sekretáriu Estadu na'in sia. Abraão Amaral, Hélio Gaio, GMN.